Jarný festival behu na Vysočine v Českej republike sa už 41 rokov spája s mestom Nasavrky na Chrudinsku, ktoré ponúka po celý rok veľké množstvo zaujímavých športových a kultúrnych zážitkov. Je to fantastické, že už jsme nakousli vlastně 5. desítku, jsme hrozně rádi, že se tenhle závod podařilo udržet a ta úroveň se drží, ta atmosféra je tady vždycky nádherná, takže věřím tomu, že i ještě další ročníky se nám pak podaří. Hlavným bežeckým lákadlom športovej soboty bol 4. ročník polmaratónu Ležáky, zároveň zaradený do Českého bežeckého pohára a 7. kola Binrun Spa série. Podujatie kedysi začínalo ako beh na 15 km, v súčasnosti je úspešne pretransformované na polmaratónsku vzdialenosť. Prezentácia prebiehala v priestoroch miestneho zámku, kde bola situovaná aj výstava historických dokumentov spájaných s touto športovou udalosťou. A profil trate, ktorý už z prvého pohľadu naznačuje, v čom je tento pretek výnimočný. O kúsok ďalej v budove Mestského úradu starosta mesta Nasavrky Milan Chvojka krátko pred štartom prijal vzácnych hostí, medzi nimi aj Jarmilu Kratochvílovú, bývalú československú atlétku, doteraz stále platnú držiteľku svetového rekordu v behu na 800 metrov. Budu ráda, když se na start postaví hodně lidí, kteří to chtějí běžet, kteří si to budou užívat, a věřím, že tam bude hodně mladých lidí, protože v téhleté době je to úplně to nejdůležitější. Hlavný organizátor, známy športovec a moderátor Jan Rídlo namixoval pre účastníkov naozaj bohatý program. Námestie mesta Nasavrky tak privítalo nielen polmaratóncov, ale aj bežcov na kratšie vzdialenosti. Taková ta duše toho je ten Honza Ridlu. A ten se vlastně na něj se nabalují ty další a je to díky tomu, že pomáhají tady vlastně všechny ty místní spolky, hasiči, fotbalisti, sokolové. Takže tohle to všechno do kolečka dává tu právě tu masu lidí, kteří se vlastně podílejí na tom, aby ten závod byl takový, jaký je. Tady u nás přijedou asi ti, kteří chtějí vyjádřit taky to, co pro ně Ležáky znamenají. 73. výročí vyhlazení osady Ležáků, proto se jim snažíme dát maximum za to rozumné startovné. Krátko po štarte hlavného preteku nasledovali doplnkové, no nemenej atraktívne disciplíny. Všetci bežci si tak svojimi športovými výkonmi svorne uctili 73. výročie vyhladenia osady Ležáky. Príchodom 4. hodiny popoludní sa na štartovú čiaru ako prví postavili najväčší favoriti hlavného preteku. Tými boli aj tento rok štvorica kenských bežcov. 2 muži a 2 ženy zastupovali maďarský Benedek tým. Manažér Jan Mochnacký priviezol do Nasavrk ukrajinského bežca Volodymyra Jurčuka. Šesticu top favoritov uzatváral Maročan Said Azouzi, pravidelný účastník športových akcií, ktorý tu v Nasavrkoch vyhral pred 2 rokmi. Organizátori sľubovali parádnu kanonádu na štarte závodu a tak signálny výstrel z dela vyprevádzal na polmaratónsku trať 137 bežcov a bežkyň. Čakala ich výrazne členitá trať s prevýšením 319 metrov. Na tejto trati sa osobné rekordy neprekonávajú, lákadlom je však lokalita, kam je trasa umiestnená. Krátko po štarte polmaratónu nasledoval postupne štart doplnkových bežeckých disciplín. Najskôr to boli účastníci nesúťažného ľudového behu s Jarmilou Kratochvílovou. Čakala ich vzdialenosť 1500 metrov vedená ulicami mesta Nasavrky. Tento beh oživili malí bežci a bežkyne, žiaci zo základných škôl z Nasavrk a okolitých obcí. Systematická práca a športové nasadenie jednotlivých škôl pri práci s mládežou si zaslúžia uznanie a pochvalu. Po štarte ľudového behu sa na štartovú čiaru postavili bežci na novinku v ponuke behov. Organizátori tohto bežeckého festivalu poskytli zaujímavú príležitosť pre mnohých účastníkov, ktorí si netrúfli na polmaratónsku trať. Svoju výkonnosť si mohli otestovať v behu na 10 km s Pernsteinom. Vráťme sa nazad do štartového pola polmaratónu, ktorý medzi tým kilometer za kilometrom smeroval do oblasti s názvom Ležáky.
Toto pietné miesto v údolí riečky Ležák je spomienkou na obdobie druhej svetovej vojny. V roku 1942 bola miestna osada vypálená nacistickými silami za pomoc parašutistom, ktorí sa podieľali na atentáte na nemeckého nacistického funkcionára Reinharda Heydricha. Pri pohľade na čelo štartového pola prebiehalo všetko podľa papierových predpokladov. Na prvých dvoch miestach sa akoby ruka v ruke držali kenskí bežci, tesne prenasledovaní marockým vytrvalcom. V poradí štvrtý Ukrajinec Volodymyr Jurčuk si kontroloval svoju pozíciu. Rovnako tak v kategórii žien sa žiadne prekvapenie nekonalo. Prvé si spokojne bežali dve kenské bežkyne a potom ostatná časť ženského štartového pola. Najviac síl vo finiši mal nakoniec Keňan Komon Moses Masai, ktorý vyhral v čase 1 hodina 7 minút a 11 sekúnd, iba 1 sekundu pred svojím krajanom Tu Silas Kipronom. Traťový rekord sa prekonať nepodarilo. Ten drží z roku 2012 ďalší Keňan Bowen Kipkosgei. Tretí v poradí dobehol Maročan Said Azouzi časom 1 hodina 8 minút a 29 sekúnd. Ako sa priznal počas rozhovoru v cieli, s výsledkom je spokojný, nakoľko prekonal komplikované zranenie, ktoré znamenalo takmer 7-mesačnú prestávku v tréningu. Ako štvrtý zvládol náročné cieľové stúpanie pretekár týmu JM Demolex Bardejov Ukrajinec Volodymyr Jurčuk. Časom 1 hodina 9 minút a 10 sekúnd zaostal za tretím miestom o 41 sekúnd. Najlepším českým bežcom bol celkovo 5. Jiří Bidmon z Olympu Praha. V tom větru, já myslím, jako spokojenost, ne? No tak určitě spokojený jsem. Za to byl velmi těžký. Vlastně furt ten vítr se točil, takže se neběželo ani po větru, ani proti větru. Bylo to furt, jsem cítil stát furt proti větru jinak. A nejhorší, když běžel sám prakticky, kdyby byla nějaká skupina, bylo by to lepší, střídali byste se, dali byste z kola. No nějaký 5., 4. kilometr jsem běžel s Ukrajincem na Vysoké Slova, ale pak jsem zvolil radši své tempo a nechal jsem ho běžet, protože by to nemuselo dopadnout až tak dobře. Super, hele, gratuluju, když se převlékl, teďka měl taky radost, fotografoval, takže sledovali tvůj výkon a doufám, že další výkony přijdou, super, děkujeme. Taky děkuju. V kategórii žien zvíťazila kenská bežkyňa Gladys Bivot. Časom 1 hodina 19 minút a 51 sekúnd však svoj traťový rekord z minulého roku, ktorý má hodnotu 1 hodina 18 minút a 10 sekúnd, neprekonala. Druhá so stratou 4 sekúnd dobehla jej kolegyňa z Benedek týmu Agnes Chebet. Tretia skončila vytrvalkyňa Michaela Dimitriadu z týmu Sportovní chúze Praha. Štvrtá v celkovom poradí dobehla so stratou niečo vyše minúty Lenka Haramulová z Prahy. Je to úžasný, protože to je vlastně můj první půlmaraton v životě, takže je to neuvěřitelný. Já jsem začala běhat před rokem a tak jako pěkný, já jsem spokojená. Na štartovú čiaru sa postavili aj bežci zo Slovenska. Úspešne si počínali Peter Frátrik z atletického klubu Žilina a tiež Miroslav Krištof, v tejto sezóne behajúci za Binrun Team. Veľké klesania, veľké stúpania, škoda toho zranenia, ktoré sa prejavilo našťastie až na 18. kilometri, keď začali tie ostré stúpania a musel som ísť do pety. Ináč celý polmaraton bol v pohode. Tady vždycky v Nasavrkách byla výborná konkurence, běžci Keni a kategorii mužů žen výborní. Škoda, že nepřijeli některý nemocní Ukrajinci, Poláci, kteří byli přihlášeni, takže já si myslím, ta konkurence dobrá. Viděli jste, že z naší špičky vlastně, která má našlapaný ten kalendář a tady nebyl vlastně nikdo.
nikdo, protože oni nejezdí téměř po žádných závodech. Je možné, že dnes tedy v Karlových Varech, kde měli nějaké vysoké zvláštní startovné, takže se tam určitě někteří objeví. To mě trošku mrzí, ale je to závod pro veřejnost. Myslím, že tady každý odvede výborný výkon, je to náročný závod, dnes byl i vítr, takže já jsem spokojený, ale říkám ty počty lidí, kdyby tady bylo 500 lidí jako dříve, byl bych daleko spokojenější. Když ti slunce svítí do očí a když ti štěstí jen málo kdo zaručí, když jsi sama prázdná zlá, já říkám, zůstaň klidná, zůstaň klidná, zůstaň klidná, ani spát, já tě mám docela rád. Bohatý kultúrny program pre deti a dospelých mal aj charitatívny podtón. Mnoho bežcov spojilo športový zážitok a dobrovoľným finančným príspevkom podporili liečbu 16-ročnej Teresky, ktorej v 11 rokoch lekári diagnostikovali vážnu onkologickú chorobu. Rád přispěju, nebo prostě celý náš hotel rád přispěje, když je někdo nemocný a potřebuje to. To je důležité, aby každý z nás pomohl těm, kdo nemůže. Že těch pár minut si připíchnout jak kytku na kabát. Mám do křídly a kabát nechám i s tou kytkou vlád. A naposled těch pár minut si připíchnout jak kytku na kabát. Mám do křídly a kabát nechám i s tou kytkou. Slávnostné vyhlásenie výsledkov signalizovalo, že sobotné športové 41. medzinárodné nasavrky sa blížia ku koncu. Mesto spolu s hlavným organizátorom aj tento rok úspešne zvládli náročnú výzvu, dokonalým servisom v čase pred štartom, počas jednotlivých behov a po ich skončení ukázali, že svoje remeslo ovládajú. Nech je táto reportáž už teraz pozvánkou do malebných nasavrk na ďalší ročník jarného festivalu behu. No určitě, já jsem hrozně rád, protože to je taková bezvadná propagace nasavrk daleko za hranice našeho města a vlastně i za hranice Pardubického kraje. Já jsem ráda vždycky, když vidím, že někdo běží, že běží proto, že chce a ne, že musí. A většinou teď docela hodně lidí chce, tak bych jim chtěla říct, že běhání je pěkný, že je potřebný a když budou běhat, tak možná, že se budou i líp cítit.